Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título pa nos meditashon di awe meinta ta Dios lo intervení. Dios ta un Dios ku ta hasi loke ta imposibel bira posibel. Nunka Sara a pensa ku na su edat bieu lo e bai haña un yu. Despues di a warda bintisinku aña el a sali na estado. Despues di a pèrdè tur speransa, Dios a hasi e kurpa inaktivo di Sara bira aktivo. Awe Dios ke pa bo meditá riba Génesis 21 versíkulonan unu i dos. E ora ei Señor a bishitá Sara manera el a bisa. I Señor a hasi pa Sara manera el a primintí. Asina Sara a sali na estado i a haña un yu hòmber pa Abraham den su biehes, na e tempu stipulá di kual Dios a papia kuné. Apresiado amigu i amiga, tene na kuenta ku no semper Dios ta intervení na e manera ku abo ta pensa òf na e manera ku abo ke òf na e tempu ku abo ke. Dios ta intervení ora ku bo no ta spera ni imaginá. Dios a primintí ku e lo ta ku bo i na su tempu lo e intervení den bo situashon. Sper'é.